Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantiko angni gitalgipa video-ona. Ripeng, anga da·alde lauming wak kalchi sokna gita am·enga. Joljol video-ko niangaibo, anga sulsul mesokangai. Ripeng. Ian da·o song·nasigipa be·ende, anga mitam donata, cha mande bang·jani gimin bang·ja song·aigen. Ian tarigimin me·su. Da·ode be·enni chiko ra·na chingeming, lau sikemingbani, soda kari gimikkon sikeming, ripsime kalchichi minatangchenggimin. Da·ode anga lau sikatainok chi ra·nangenga. Ian tarigimin me·su. Ia sikatengaha anga soda kariko. Ian minangaingaha, da·o chi ruateming, dikdiksa doneming de·tomaignok. Da·ode de·tomenbani saignok. Dakemingna jerangan angni video-ko nisoengachim, na·simangni chakchike angni video-ko nisoanina sakantikon mitela. Bye bye.